Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djabièrnè seis di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta rumannan. Nos ta bai resumí, nos ta bai resumí pasobra awe no ta dia di lès, pero awor ku mi a kaba di hasi mi orashon mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por komprondé bon bon kiko Dios ta bai papia ku nos awe riba seis di yüni. E promé título di siman tabata riba djasabra 31 di mei. E título ta Riba ken e fin a bin? I tambe tabata tin un tèks di memoria ku ta marka e liña kòrá pa e siman aki. E biaha el a wòrdu saká for di Promé Korintionan dies, diesun i diesdos. E ta bisa, E kosnan aki a sosodé ku nan komo ehèmpel pa otro hende i a skirbi e kosnan aki komo atvertensia pa nos, ku ta biba serka fin di mundu. P'esei, esun ku ta kere ku e ta para firme mester ta kouteloso pa e mes no kai. Beibel ta kontené klavenan pa yuda nos komprondé e bèrdat presente. Relatonan ku ta mustra e eventonan di e último dianan ku detayenan sorprendiente i ta duna nos e fundeshi mas amplio pa komprondé e profesia di Daniel i Revelashon, sin violá e libertat di e konsenshi di hende. Algun di e historianan importante aki ta opvio. Testament Nobo ta referí na nan spesífikamente den deskribí e eventonan di e último dianan, Sodoma i Gomora, Diluvio, etcetera, etcetera. Tin otro ku ta rekerí estudionan kuidadoso pa nos por haña for di nan e bèrdatnan ku nos a risibí den e Palabra di Dios. E promé lès ta pone e base pa nos di loke nos lo bai siña i nos a sigui siña riba djadumingu promé di yüni. E título ta E Rabia di e Lamchi. Den Revelashon seis, diesdos te ku diesshete nos ta haña reakshonnan i detayenan di e hendenan aki ora nan a mira e eventonan di e último dianan kuminsá sosodé, i e reinan di e tera i e hòmbernan grandi i e komendantenan i e rikunan i e poderosonan i tur esklabo i hòmbernan liber a bai skonde den e kuebanan i meimei di e barankanan di seru, i nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di Esun ku ta sintá riba trono i pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega. Ora e kosnan aki sosodé, e pèrdedónan no ta grita kiko esaki ta. Ta parse tambe ku nan ta konsiente ku e gran dia di su rabia a yega i ku nan ta den un posishon sin speransa. Promé ku fin, e evangelio ta wòrdu hibá na tur nashon riba tera i Sinembargo, lo tin hende ku lo keda sorprendé no pa falta di informashon, sino pa motibu ku nan a nenga di kere i obedesé. Mateo bintikuater, 36. Ta bisa, Ma di e dia i e ora ei, Ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Pasobra e benida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Mateo bintikuater, 42 ta bisa, Sea alerta anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Hesus ta referí na e historia di Deluvio pa atvertí nos ku su segunda benida lo bin komo un sorpresa pa hopi hende. Meskos ku e di dos benida, e Deluvio no a bini komo un sorpresa pa e mundu pa motibu di falta di informashon. Noe a prediká pa 120 aña na un mundu ku a nenga di kere. Pedro a skirbi, Den e último dianan lo tin hende ku ta hasi bofon. Nan ta hendenan ku ta sigui nan mes mal deseonan. Segun ku aña ta pasa, E sentimentu aki lo krese segun kada persona su propio eksperensia. I nos a sigui siña riba djaluna 2 di yüni. E título ta E Evangelio di Noe. Segun Beibel, hopi hende lo no ta prepará pa e regreso di Kristu pasobra deliberadamente nan ta ignorá, no importá kon kla i eksplesitamente ta deskribié den Tèstamènt Bieu i ta referí na dje hopi biaha den Tèstamènt Nobo. Hesus a bisa den Mateo 24, 37 te ku 39 ku e situashon di mundu lo ta similar na e dianan di Noe. Mateo 24, 37 ta bisa nos kon e kondishonnan moral tabata ku a kondusí na e Deluvio. E ta bisa, Pasobra e benida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe, pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka i nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur. Asina e benida di e Yu di hende lo ta. I Señor a bisa den Genesis seis tres, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat ta karni e ta. E ora ei Señor a mira ku Maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat so. A duel Señor ku el a traha hende riba tera i e tabata tristu den su kurason. I Señor a bisa, Lo mi destruí hende ku mi a krea for di riba superfisio di tera, tantu hende komo bestia i tur loke ta lastra i paranan di shelu, pasobra ta duel mi ku mi a traha nan. Génesis seis sinku, Dios ta pone un paro na loke el a traha. Noe a konstruí un arka pa salba su famia. Su bida di fe a kondená e otro hendenan riba mundu, pero a pone ku Dios a asept'é komo hustu. Den Génesis seis ocho, Noe sí a haña grasia den bista di Señor. Dios a asept'é komo hustu. Hebreo 11 shete ta bisa nos. Si Noe tabata un evangelista moderno, nos por a sinti nos tentá pa bisa ku el a frakasá. El a prediká pa hopi aña i aparentemente no tabata tin resultado. Nos no a yega ainda na e punto kaminda no tin resultado. Na e momentu aki, na hopi parti di mundu ta reakshoná riba e mensahe nan di e di tres angelnan i nos a sigui siña riba djamas 3 di yüni. E título awe ta E Historia di Sodoma i Gomora. Pedro deskribiendo e eventonan di e último dianan, destrukshonnan di Sodoma i Gomora. E destrukshon di Sodoma i Gomora. E siudat di e playa a bira legendario pa nan maldat i a bira e promé ehèmpel den sentro di poblashon destruí pa kandela for di shelu. I despues el a sa sigui ku e kondishon moral ku a kondusí na e destrukshon di e siudatnan aki. E ta bisa, Pasobra si Dios no a spar angelnan ora nan a peka, ma a tira nan den fièrnu i a kondená nan na posnan di skuridat pa wòrdu reservá pa huisio, i no a spar e mundu antiguá, ma a preservá Noe, un predikadó di hustisia, huntu ku shete otro persona mas, ora ku el a trese un deluvio riba e mundu di e impionan, i si el a kondená e statnan Sodoma i Gomora pa destrukshon dor di hasi nan bira shinishi, hasiendo nan un ehèmpel pa esnan ku despues lo a biba den impiedat, i si el a reskatá Lòt, e hòmber hustu oprimí pa motibu di e kondukta sensual di e hòmbernan malbado. I e teksto 2 Pedro 2 nuebe ta un rekordatorio. Anto Señor sa tambe kon pa reskatá e santunan for di tentashon, i kon pa tene e inhustunan bou di kastigu pa e dia di huisio, i spesialmente esnan ku ta sigui e karni den su deseonan korupto i ta despresiá outoridat. E mester a atvertí e nashon ku ounke e no a kometé e mesun pikánan, en realidat el a bira mas malbado ku Sodoma. Ezekiel, Bo ruman muhé mas grandi, Samaria, kende ta biba pa nort di bo, huntu ku su yu muhénan, i bo ruman muhé mas chikitu, kende ta biba pa zùit di bo, ta Sodoma i ku su yu muhénan. Tòg, no solamente bo a kana den nan kamindanan i a hasi konforme nan abominashonnan, ma komo si fuera esei no tabata basta, bo tabata mas korumpí ku nan den henter bo kondukta. I tambe nos a mira Ezekiel dieseis, 49, e kulpa di e siudatnan ei, e ku su yu muhénan tabata tin orguyo, kuminda na abundansia i bon bida sin ningun preokupashon, ma e no tabata yuda hende pober i esun den nesesidat. Asina nan tabata arogante i nan tabata kometé abominashon mi dilanti, p'esei mi a deshasí di nan. Den Romano un, diesocho te ku 32, Pablo ta presentá un lista largu di maldat. Pablo su deskripshon di e pikánan e gentilnan no tabata pa yuda hudiunan sinti nan mes superior, sino pa yuda e pueblo di Dios komprondé e gravidat di nan propio pikánan. Ta importante pa kòrda ku Beibel no ta dirigí primeramente na mundu eksterior, sino na e pueblo di Dios mes. Nos a sigui riba djarason kuater di yüni. E título ta E Hues di Henter Mundu. E djis promé ku e destrukshon di Sodoma, Dios a paresé na Abraham akompañá pa dos angel. I ta na e momentunan aki Dios a primintí Abraham i Sara ku nan lo haña un yu hòmber ku lo kondusí na e Mesias. Hesus, di bèrdat, a bin for di e liña di Abraham. Anto diripiente e historia ta bira pa e asuntu di e suidatnan malbado di e sabana. Génesis diesocho diesshete ta bisa nos ku e ta bisa, E Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi, siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso, i Den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. I despues a sigui ku e planeamentu pa kaba ku maldat riba nos mundu. Génesis diesocho, 20. Anto Señor a bisa, E klamor kontra Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi, i nan piká ta masha pisá mes. Lo mi baha awor i wak si nan a hasi kompletamente segun e klamor ku a yega na mi, si no, lo mi haña sa. Den Génesis diesocho, 23, Abraham a yega serka i a bisa, Di bèrdat bo ta bai destruí e hustu huntu ku e malbado? Ora ei el a bisa, O, ku Señor no rabia, lo mi papia solamente un biaha mas. Suponé ku haña dies aya. I el a bisa, Lo mi no destruié pa motibu di e diesnan. Dios no debe nos splikashon, pero e ta skohe pa no skonde su motibunan i plannan for di rasa humano. Promé ku Dios a destruí Sodoma i Gomora, el a deklará ku e úniko kos korekto pa hasi ta informá Abraham di loke ta bai sosodé, di loke e por spera di ta testigu di dje pronto. Abraham no solamente ta analisá e kaso di Sodoma, pero e ta analisá tambe e karakter di Dios. Meskos promé ku fin presentá, Dios ta habri e bukinan di shelu. Dios ta permití nos investigá e evidensianan promé ku finalmente e laga kandela baha riba tera. Esei ta nifiká ku nos lo tin. 1000 aña pa haña kontesta riba hopi pregunta ku pa awor ta keda sin kontesta. Promé ku Señor trese huisio final riba esnan ku no a salba, E ta duna nos 1000 aña pa komprondé kiko lo sosodé, ken i dikon. I esaki ta bisa nos tokante karakter i kon e ta habrí pa ta investigá, pa sernan kreá, sernan ku ta dependiente di dje pa nan eksistensia i ku no tin ningun derecho inherente pa sa e kosnan aki. I nos a sigui siña. Riba djaweps 5 di yüni, e título ta Huisio promé ku e benida. Den Daniel 7 nos ta haña deskripshon di e huisio investigativo, e punto prinsipal i e veredikto. E korte a sinta i e bukinan a wòrdu habrí. Daniel 7, 13 ta bisa, Mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira, ku e nubianan di shelu tabata bin un manera un yu di hende, i el a bin serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti, i na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende i tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Daniel 7, 22 ta bisa ku te ora ku e ansiano di dianan a bin i huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan, e ora ei e soberania, e dominio i e grandesa di tur e reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Haltísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur e dominionan lo sirbié i obedesé. No tin duda ku Dios ta husga rasa humano, i Pablo ta kòrda nos ku Romano 14 dies, nos no mester husga otro. Dios ta habri e bukinan i ta laga e santunan mira tur kos. E historia di Abraham su súplika pa Sodoma i Gomora, un tipo di huisio, ta duna nos un bista importante di huisio. E pikánan di Sodoma tabata investigá. Dios a menshoná ku e maldat di e suidat a duna e suidat tal reputashon ku e gritu kontra dje tabata grandi. Pero no a investigá solamente Sodoma i Gomora, tambe Dios a duna Abraham e oportunidat pa studia si Dios tabata aktua di un manera hustu den su desishon di destruí e malbado. Su hustisia perfekto so ta salba su pueblo for di huisio. Imaginá bo mes pará den huisio ku tur bo sekretonan den bista di nos Dios santu. Kiko ta bo úniko speransa na e momentu di huisio ei? No hay tiempo para mas. Esaki tabata e kompilashon di un resumen di awe djabièrnè 6 di yüni. Pero tur ta grabá. Tur ta grabá, bai skucha nan, studia nan i saka djus di kada un. E buki lès ta optenibel na Iñapa i na kualkier Iglesia Adventista ku ta den bo bario, ruman. I no lubidá ku e lèsnan aki mi ta lesa nan tekstualmente. Mi ta kita, mi no ta pone nada aseka. Amo kaba ku mi parti, ta konfirmá ku abo tambe ta bèsti di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta soba bo ku no por hasié semper mi ta pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun jeito di tur dia i keda di chul pasobra kada un ta un. No keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan i te mañan Dios su poder.